Helo a chroeso i'r podlediad diweddara. Gwen Aeron dwi, Swyddog Cyfathrebu'r awdurdod ar ran y gyfarwyddiaeth Cynllunio Rheoli Tir. Tra dwi siarad efo chi rwan, dwi'n eistedd yn yr ardd, un o fanteision gweithio adra. A ma'n fy nharo pa mor lwcus ydan ni o gael byw mewn ardal mor arbennig. Uwch ymhenni mae yna bar o fwn cathod, a mae'r llwyni'n yr ardd ma'n fyw o adar man, fron fraidd, derin to a titw mawr. Ac ellaf dwi'n lwcus gael gip ar walch o pysgod yn hedfan draw am aber y glaslin. Sy'n dod â fi at thema podlediad yr wsos yma, sef bywyd gwyllt a chynefinoedd arbennig Eryri. Dros yr hanner awr nesaf, mi fyddai'n sgwrsio fo Bethan Wynne Jones, Swyddog Bioamrywiaeth awdurdod y parc, Rhys Gwynne, Warden Ardal Dolgellau, a Dani Robertson yn Swyddog Awyr Dywyll. Felly mwynhewch. Wel, yn ymuno fo fi rwan, mae Bethan Wynne Jones, Swyddog Bioamrywiaeth awdurdod y parc. Croeso cynnas i ti, Bethan, a diolch ti am siarad efo ni heddiw yma. Reit, Swyddog Bioamrywiaeth, swnio'n swydd andros o ddiddorol. Ydw di ddeu chydig wrthyn ni am dy waith? Yndi, mae, so, ia, Bethan dwi, fi di'r Swyddog Bioamrywiaeth, os ydych chi'n deud, i'r awdurdod, a fi hefyd sy'n cydlynu y bartneriaeth natur lleol. Dwi'n eitha newydd i'r swydd i ddweud gwir, a mae'n dipyn o wahanol i be o'n i'n neud cynt, sef warden ar y Wyddfa. Ond mae'n gaddo i fod yn swydd eitha amrywiol a mae'n gyfuniad o weithio gyda pobl a natur, sef union be dwi'n hoffi wneud, rili. Dwi'n gobeithio dros y misoedd yr wythnosau nesa, fy'n y gyfleoedd yn codi i ni gael cynnal digwyddiadau bywyd gwyllt wyneb yn wyneb. Yn amlwg heb di gallu wneud hynna dros yr cyfnod blwyddyn dwytha yma. So ia, cadwch llygad allan am heini. Gret. Ydyn, ond ysdi sôn wan, na rhan o dy swydd di wneud efo cydlynu'r bartneriaeth natur lleol. Felly di ddeu chydig wrthyn ni am y bartneriaeth, Bethan, so hynny di pwy ydi'r bartneriaeth a be ydi'r weledigaeth? Ia, yn sicr. So mae yna bartneriaeth di sefydlu, neu partneriaeth natur di sefydlu ym mhob awdurdod lleol, a mae yna un ym mhob un o'r 3 parciau cenedlaethol yn ychwanegol i hynny ledled Cymru. Hynny ydi, mae yna un yn amlwg yn Eryri, un yn Conwy, Gwynedd, Sir Fôn, yma yng Ngogledd Cymru. A'r meddylfryd tu ôl i'r partneriaethau yma ydy i greu rhwydwaith adfer natur ar draws Cymru, a mae rheini'n cynnwys cyfranwyr o sectora cyhoeddus, preifat, gwirfoddol, a mewn ffordd, y bwriad ydy ddod â pawb at ei gilydd i drafod a cynllunio a dysgu wrth ei gilydd drwy dy oll yn anelu tuag at adfer a gwarchod natur yn yr ardal lleol yna. Mewn geiriau eraill, trio sicrhau rili bod pawb ar yr un dudalen dwi'n swyddi a bod pawb yn gallu cydweithio yn effeithiol. Da ni wedi cynnal y cyfarfod partneriaeth natur cynta yma yn Eryri, a o'na amryw o bartneriaeth yn bresennol, ond da ni yn wastad yn chwilio am fwy o bartneriaeth, felly os oes gan unrhyw un sy'n gwrando diddordeb yn dod yn bartnar, mae croeso iddyn nhw gysylltu. So, ydych chi ddeitha i sut mae'r partneriaethau yma'n gweithredu neu'n anelu i adfer natur, Bethan? Ie, cwestiwn da. Mae'n syniad deud ar y pwynt yma bod y partneriaethau yma i gyd ar stages gwahanol. Hynny ydi, mae rhai yn nhw wedi bodoli neu sefydlu ers blynyddoedd ar ei eraill yn debyg iawn i'r sefyllfa sgynnon ni yma yn Eryri yn rhai mwy diweddar. Mae'r un yma yn Eryri yn cymryd drosodd mewn ffordd o ddyletswydda
yr hen fforwm Bywyd Gwyllt Eryri. A y prif ffordd neu prif ffyrdd mae'r partneriaeth yn anelu i y gyflawni'r amcan yma o adfer natur. Yn gynta ydy cydweithio i gynllunio a datblygu polisïau hirdymor, sef da ni'n mynd i neud hynna trwy gweithio gyda partneriaid defnyddio arbenigedd nhw, eu profiadau nhw a'i brwdfrydedd nhw i gynllunio gweithred adfer natur neu'r Nature Recovery Action Plan yn Saesneg. Mi fydd gofyn i bob un o'r partneriaethau lleol yma neu awdurdodau lleol gyhoeddi un tebyg dros Gymru yn y blynyddoedd nesaf. Yr ail beth da ni'n gobeithio wneud ydy cydweithio a rhannu syniadau arferion gorau catis o best practice mewn ffordd de. A beth sydd wedi gweithio yn dda, beth sydd ddim yn gweithio yn dda, fel bod y prosiectau yn gweithio mewn ffordd mwy effeithiol yn y dyfodol. Y trydydd peth fydd i gynnal a i ariannu prosiectau adfer natur yn benodol ar y ddaear yma yn Eryri. Enghraifft o hyn oedd gennym ni brosiect yn rhedeg blwyddyn dwytha ar y cyd efo yr North Wales Wildlife Trust. A oedden ni yn anelu neu oedd Anna Williams, y swyddog oedd yn arwain ar y prosiect yma, oedden ni'n anelu a adfywio mynwentydd ar draws Eryri fel rhan o y ffynhonnell arian lleol ar gyfer natur neu'r Local Places for Nature. So oedd hi'n neud pethau fatha plannu coed fala, creu gweirddolwydd, bywyd gwyllt ac ati. So oedd o'n brosiect rili cyffrous. A hefyd blwyddyn nesaf yma rwan, da ni eto'n cydweithio gyda North Wales Wildlife Trust ar brosiect fydd yn canolbwyntio ar nythod gwenoliaid duon. A fyddwn ni'n edrych i osod bylchaidd yn nhw ar draws Eryri. A yn ola, mi fydd yna ymgyrch i addysgu pobl am natur a chodi ymwybyddiaeth o natur yn ein ardal lleol. Yn amlwg mae pwysigrwydd natur lleol wedi dod yn fwy amlwg dros y blwyddyn dwytha, yn enwedig dros y cyfnodau clo heriol. A felly un ffordd da ni'n gobeithio codi ymwybyddiaeth ydri drwy gynnal neu cymryd rhan yn Wythnos Natur Cymru, neu digwyddiadau fel Wythnos Natur Cymru. Ie, diddorol. Ti sôn rwan am Wythnos Natur Cymru diwedd mis Mai. Dwi'n dall bod yna ddipyn o weithgareddau wedi cael eu trefnu ar gyfer yr wsos yna. Ydy di ddeud chydig wrthon ni am hynny? Ie, so mae Wythnos Natur Cymru yn cymryd rhan rhwng y 9fed ar 20 o Fai ac y 5 o Fehefin. A fel ti'n deud, yn gryno iawn bydio ydy wsos sydd wedi cael ei glustnodi yn benodol ar gyfer dathlu darganfod a mwynhau natur, neu y natur anhygol sgynnon ni yma yn Eryri ac ar draws Cymru. Mi fydd yna ddigwyddiadau ar hyd y wlad, ond yn amlwg oherwydd cyfyngiadau Covid, wedi bod yn anodd trefnu digwyddiadau wyneb yn wyneb blwyddyn yma, y llacio cyfyngiadau, ond mi fydd dal cyfleoedd i fwynhau digwyddiadau rhithiol. Fel o'n i'n deud, mae'r wsos yn cychwyn ar y dydd Sadwrn, a mi fydd yna bio-blitz gardd i bawb cymryd rhan ynddo, os maen nhw isio. A mi fydd yna hefyd, ar y dydd Mawrth, mi fydd yna cwis mawr natur yn gael i gynnal gan y canolfannau cyfnodion amgylcheddol lleol neu Local Record Centre. Mae bob diwrnod efo thema gwahanol, a allwch chi dilyn y digwyddiadau yma neu rhannu unrhyw lyniau chi'n cymryd rhan yn yr wsos drwy rhannu nhw ar cyfryngau cymdeithasol. So chi jyst chwilio am yr hashtag Wythnos Natur Cymru, dwi'n siŵr ddeith o fyny.
Ia, gret. A gobeithio fydd yr wthnos natur yn creu dipyn o ddiddordeb mewn bywyd gwyllt a bioamrywiaeth ynde. Mae mor bwysig bod plant a bobl ifanc yn ymddiddori. Os oes y rei yn gwrandawyr ni di hysbrydoli ar ganfod mwy am bywyd gwyllt, beth ydy gyngor di ar y ffordd orau wneud hynna? So ia, mae'n amlwg, da ni yn freintiedig iawn yma yng Ngogledd Cymru, yn enwedig yma yn Eryri, i gael gymaint o gyfleoedd i fynd ati i fwynhau natur. Ond mae'n bwysig cofio bod natur i weld ym mhobman, ond i ni edrych amdano fo. Mae cychwyn ymchwilio i fewn i natur, neu darganfod natur, mynd allan yna, wrach chydig bach yn scary i rhai, yn sicr oedd o i fi beth bynnag. Gan bod o mor eang a bod na cyn gymaint o bethau i'w ddarganfod a'i ddysgu. Felly swn i'n sicr yn awgrymu dechrau efo cama bach, wrach cychwyn yn yr adra neu parc lleol, cymryd munud yn ddau i chwilio beth sy'n amgylchu, neu gwario 2 funud yn edrych beth sy'n amgylchu fel sbio ar y dail yn symud, neu beth sy'n ar y llawr o dan eich traed chi, neu syna sydd o'ch amgylchu fel yr adar yn canu. A buan iawn, dwi'n gaddo neitho'ch dal chi. Mae fel o'n i'n deud, mae pob diwrnod o'r wthnos natur efo thema gwahanol. Felly cadwch llygad allan amdan y themau gwahanol yma. A wrach fydd na gyfle i chi neu chydig bach o ymchwil ar y we o lle mae'r llefydd yma yn eich ardal chi. A jyst mynd allan yna rili a gael chydig bach o awyr iach. Gwych. Mi fydda i'n siŵr o gofio am dy gyngor di pan fydda i'n mynd allan efo'r plant a eisiau diddannu nhw am dipyn bach. Ar penwythnos y balli. Y cwestiwn ola i chdi fesa ni orffan yn sgwrs, dwi'n mynd i ofyn i bawb yn y podlediad yma, be di dy hoff gradur neu blanhigyn, neu ella gynefin hyd yn oed? Ie, so fel zoolegydd a fel swyddog bioamrywiaeth, mae gen i deimlad ddyliwn i ddeud bod fi wrth gwrs yn hoff o bob rhywogaeth a bod bob dim yn chwarae ran mewn un ffordd neu gilydd. Dwi'n werthfawrogol iawn o bob creadur, ond os o'n i'n gorfod dewis, dwi'n meddwl allai gael ei lawr i 2 ond dim i 1 yn anffodus. Y gyntaf fysa y migwyn, neu ddeu gwir mewndiroedd, in general lly. Maen nhw wedi bod a yn dal i fod mor bwysig i'n bywoliaeth ni. Ond yn fwy na hynny, mae'r gallu ysganddyn nhw i gyfrannu yn anferthol tuag at storio carbon a lleihau effeithiau cynhesu byd-eang sy'n cael ei sôn amdano'n fwy yn ddiweddar. Dwi wrth y modd bod allan ar fawndir. Mae'r lliwiau coch, brown, gwyrdd yn rili cysurus i fi yn bersonol. Yr ail fysa, a mae hyn yn tîtio chydig bach, unrhyw fath o wyfyn, neu moth yn Saesneg yn amlwg. O bosib gwelch wyfyn yr helyglus neu yr elephant hawk moth. O hwn yn un o'r gwyfynod cynta nath rili bachu fi a rili gael fi fewn i edrych ar y wyfynod yn fwy manwl. Dwi'n cofio meddwl i fi'n hun pan nes i weld o am y tro gynta. Sut ar wyneb y ddaear bod na rwbath mor lliwgar a prydferth yn gallu bodoli, a dwi wedi darllen lot i fewn yn nhw ar ôl hynny, a di mwynhau gwneud hynny fyd. Yr elephant hawk moth, dwi wedi gweld lluniau ar heini a maen nhw yn reit impresif chwarae teg, yn dias ni wrth y modd yn gweld un. Maen nhw'n drawiadol iawn, gwyrdd a'r pink, maen nhw'n drawiadol iawn. A maen nhw'n fawr yn dyn? Be di faint nhw? Yndi, maen nhw'n rhyw gymaint a'ch palm chi, swn i ddweud. Waw. Gobeithio wir neu gael gweld un rhywbryd. Wel, Bethan, diolch yn fawr chdi am sgwrsio efo fi. Di fod yn blesar. A fyddai siŵr o roed enw'r plant i lawr ar gyfer rhai o weithgareddau'r wthnos natur. Cofiwch os ydych chi'n gwrando, os ydych chi eisiau cymryd rhan yn y gweithgareddau'r wsos, gadewch chi ddod o hyd i wybodaeth ar dudalen Facebook Partneriaeth Natur Lleol Eryri. Cadwch olwg yn fanna.
am wybodaeth. Iawn, diolch Bethan. Diolch yn fawr i chi. O ti, syra. Dwi'n yma rwan efo Rhys Gwynne, un o wardeiniaid ardal Dolgellau, a dwi'n meddwl bod ni wedi reit saff deud mae hwn fydd y cyfweliad cyntaf wyneb yn wyneb ar gyfer y podlediad, gan bod bob un hyd yma wedi bod yn rheithiol oherwydd y Covid, so mae'n mor neis cael bod allan yma. Diolch ti am ddod yma heddiw, Rhys. Ac oeddech chdi'n awyddus iawn yn ei gwrdd yma yn Nyffryn y Fawddach. So mae e'n fendigedig yma yn dydi, ond elli di ddeithau pam oeddech chi eisiau mi ddod i fan hyn? Wel, mae yn hardd, ma'n di, ti wedi dod ar hael efo ti heddiw, gan. Diolch byth. Ond mae'n lecyn godidog fan hyn. Un o'n hoff lefydd yn y parc, dwi'n siŵr, yn rhannol oherwydd y golygfeydd, ond mae yna gymaint yma. Ac i fi, efallai bod yr elfennau creiddiol yna sydd yn sail i fodolaeth y parc yn gwirionedd, yr treftadaeth, yr byd natur yn sicr, a hanes dynol y gorffennol a'r presennol mewn ffordd. Maen nhw gyd yn cwrdd yn yr un lle yma. A ti'n cael rhyw flas bach o'r elfennau gwahanol yna i gyd yna. Yndi, mae hynny wir yn sicr. A dwi'n gwybod bod gen ti ddiddordeb mawr mewn byd natur, does Rhys. So, oes rhywbeth am y dyffryn yma sydd yn anghyffredin? Mae yna dipyn golew o bethau go arbennig yma, dweud y gwir. Mae yna sawl dynodiad ar yr ardal yma. Mae'n ardal o gydwraeth arbennig, mae yna sawl safle o ddiddordeb gwyddonol arbennig. Nifer o rywogaethau, mae o'n bwysig am yr boblogaeth o slymod pedol lleia, un o'r poblogaethau gorau yng Ngorllewin Ewrop. Mae yna ddwrgwn yn mynd ar hyd yr afonydd yma nôl y blaen, mae yna adar diddorol yma, sawl rhywogaeth fel yna, ond mae'r hanes yr holl aber yn ddiddorol. Da ni'n edrych ar afon yma heddiw nawr, mae'n llonydd, does am crych yn y dŵr o gwbl, ac mae'n edrych yn rhyw baradwysaidd o le, ond ers talwm, mi oedd yn ardal eitha diwydiannol. Da ni yma yn Llyn Penmaen ei hun, lle oedd yna adeiladu llongau mawr iawn, lle oedd yna rhyw gynnwrf mawr yn y cyfnod yna. Wrth gwrs wedyn mi ddoth y trenau, a dyn ni eistedd wrth yr hen foc signal, felly mi fydd y holl brysurdeb y trenau wedi bod. Ond ynghyd â hwnna, oedd gen ti'r gwaith aer a fflwm ar foel ysbri ochr draw, a gwaith copor y glastyr. A llygredd o waith copor y glastyr, ddar ei wenwyno yr holl afon yma, lladd miloedd o bysgod. Felly mae yna olwg go wahanol wedi bod ar y lle yn y gorffennol. Yn sôn am mwyn gloddio pethau fel yna, mae ochr ddaearegol y parc yn ddiddorol. Wyt ti'n gweld dipyn yn fan hyn. Dwi'n edrych draw yn y pellter yna ar y diffwys a cychwyn cromen harlech. Mae yna lot o fwyn gloddio manganese yn fyna. Yr ochr ddaearegol yma sydd wedi lliwio dipyn golew o beth sydd wedi bod yn digwydd yn y dyffrynnoedd yma, beth sy'n tyfu yma yn blanhigion, sut mae dyn wedi symud trwy'r ardal, rhywbeth fel yna, ti'n bod. Ond mae yna enwau difyr iawn, gyda ddiddordeb mewn enwau, hen enwau llefydd, enwau llynnoedd pysgota yn yr afon, fi o'n i wrthi'n casglu'r enwau chydig yn ôl, a chodi wal fach yn Llyn Penmaen fan hyn yn cofnodi rhai o'r enwau yna. Enwau allai yn hawdd iawn fynd ar goll fel arall. Ac mae'r ochr ieithyddol yna hefyd yn rhan hanfodol o fodolaeth y parc yn gwirionedd. Yn dweud, y cofnodi a wneud yn siŵr bod ymwelwyr yn cael blas bach o'r rhinweddau arbennig yna hefyd. A wedyn, wrth gwrs, da ni'n agos iawn at y gader ei hun, a mae'r gader yn frith o bethau arbennig yn flodau Arctic Alpaidd, yn bryfed cop prin iawn yn byw ar y copa, a daeareg anhygoel yna fi oedd Darwin ei hun yma yn chwilota lot o nwogion eraill. Ac i fi, yn clymu'r enwau yma ar daeareg, mae'r termau mae daearegwyr yn defnyddio dros y byd erbyn heddiw, yr ordofigaidd a'r silwraidd, y cyfnodau daearegol mawr yma. Mae lot o'r hynny wedi seilio yng Nghymru, ond mae'r cyfnod ordofigaidd, sef craig y gader ei hun, fe fathwyd yr enw yna yn benodol
oherwydd daeareg y gader. Felly mae gan yr ardal yma ran creiddiol yn yr holl wyddor daeareg dros y byd. Difyr iawn na, mae yna lot yma. Oes. Ie. Ac o ti sôn yn sydyn nhw'n am cynefinoedd ar gader a balli. A wrth gwrs mae cynefinoedd yn fama dan dipyn o straen dydy, rhwng sbwriel a sŵn a phwysa pobl yn gyffredinol. So, be ti'n rhagweld ydy'r dyfodol? Wel, mae'r dyfodol yn ddorol ni. Wrth gwrs, mae Dalun y Lydyr yn siarad yn un o'r podlediadau eraill am newid yn y taliadau ymwythyddol yn y dyfodol. Does wybod sut mae hwnna'n mynd i newid pethau dipyn bach. Mae ôl dyn ar y cynefinoedd, mae i gyd yn o'r mynydd i lawr yr aber, ac wrth gwrs mae gynnon ni'r holl gynefinoedd yma yn y darn bach yma o fewn 5 milltir i'w gilydd bron iawn. Ond mae llaw dyn wedi bod ar y cyfan i gyd, a mae yna gyfnodau, wrth gwrs, o bori eitha dwys wedi bod, mae yna gyfnodau o goedwigo, mi dorri'r coedwigoedd derw yma ar gyfer llongau a gyfer y pyllau glo yn y de. Mae sawl newid wedi bod, a mae'n ddiamau y bydd yna newid arall yn y dyfodol. Ond felly mae taliadau am rheoli cynefinoedd fydd yn y dyfodol, am storio carbon a rheoli llif dŵr a rhyw bethau fel yna. Mae'n bosib iawn eitha newid. Ond mae yna sawl her yn mynd i fod, mae defnydd pobl o'r parc yn newid ac yn sicr yn cynyddu, a mae hwnna'n ei hun yn dod â phroblemau sbwriel, sŵn, aflonyddu a rhywogaethau sydd angen llefydd tawel i fagu er enghraifft. Felly mae yna sawl pwysau fel yna mynd i fod. Mae'n sôn am yr iaith yn gynharach, mi fydd yna bwysau fyna, dwi'n siŵr hefyd un ffordd neu llall, felly mae'n bwysig iawn, dwi'n meddwl, bod ni fel awdurdod yn sicrhau bod lle'r Gymraeg yn gryf o fewn y parc. A wrth gwrs, mae angen wedyn i godi cenhedlaeth newydd o warchodwyr ar y math yma o le, cael pobl ifanc i gymryd diddordeb yn ei milltir sgwâr, a wrth gwrs, yn fyna mae'r dyfodol wrth reswm ynddo. Ie, wrth gwrs. Ac yn sicr, da ni'n eistedd fan hyn yn ymyl y bwlch signal a gobeithio un diwrnod geitho ailagor a gai ddod ar plant yma i ddysgu chydig bach am fywyd gwyllt yr aber yma. Ie, fysa'n braf. Un cwestiwn arall sgennau i cyn gorffan Rhys, a dwi'n gofyn hwn i bawb, ond be di dy hoff gradur neu blanhigyn di? A pam? Dyna ti gwestiwn anodd i ateb. Mae o'n newid efo'r tymhorau, dwi'n meddwl. Mae o'n hyfryd i weld creadur neu blanhigyn yn ei gynefin. Felly bod hwnna ddim yn annisgwyl. Felly peth sydd yn annisgwyl yw pan ti'n gweld rhyw fflach o rhywbeth, rhyw fflach o liw, neu rhywbeth, gwmpas rhyw dro yn y llwybr, yn dod at y draws di. Ac i fi, mae'n rhaid i gyfaddau, glas y dorlan sy'n rhoi'r wefr yna bob tro. Dwi'n gweld y weithiau fan hyn yn Llyn Penmaen, y fflach ma'n de. Fel edodd Trevor Roberts yn England, yna'r lliw yn croesi'r llyn o'i daith ond i daith wedyn. Rhyw brofiad fel yna, rhyw eiliad fach o weld, hwnnw sy'n rhoi'r cynnwrf mwyaf, dwi'n meddwl. Ie, wir. Da iawn. Ateb da. Wel, diolch yn fawr Rhys, mae wedi bod yn bleser siarad efo chdi. Croeso. Diolch. Galw eto. Ti i. Wel, mae'n siŵr bod y rhan fwyaf yna chi'n gwybod bod Eryri wedi ddynodi yn y warchodfa Awyr Dywyll rhyngwladol, sy'n ddynodiad go arbennig ac un o ddim ond deunaw o'i fath ar draws y byd. Yn ymuno efo fi rwan i sôn chydig mwy am hynny a sut mae bywyd gwyllt yn dibynnu ar Awyr Dywyll o safon, mae Dani Robertson, Swyddog Awyr Dywyll yma yn awdurdod y parc. Croeso ti Dani a diolch ti am siarad efo fi heddiw. I ddechrau, fedri di ddau chydig wrthyn ni am be yn union ydy dynodiad Awyr Dywyll a be di dy rôl di fel swyddog? Wel, diolch am cael fi ar y podlediad Gwen. Mae'n braf i siarad i ti am dan Awyr Dywyll. Mae dynodiad Awyr Dywyll ydy rhywbeth rili arbennig. Oedd o lot o gwaith i'r parc i cael o, ac mae gwarchodfa Awyr Dywyll ydy ardal ble mae modd gweld y ser gyda llygad noeth. Mae o rywle lleihau llygredd golau,
a mae yna ddim lot o llygredd golau o gwmpas yn y parc o gwbl. A fel arfer, maen nhw'n mewn rhywle fel parc cenedlaethol, so mae Eryri yn lle da iawn i dod i weld y ser. Ac fy swydd i ydy i fynd allan i mewn i'r cymunedau a ddysgu pobl amdan yr awyr dywyll, pam maen nhw'n mor pwysig, ac i gweithio i lleihau y llygredd golau o gwmpas yr ardal. Swnio'n andros o ddiddorol. Siw bod ti'n treulio lot fawr o amser yn gweithio allan yn y nos, felly. Ie, dwi'n hoffi bod allan yn y nos, so mae'n swtio fi'n iawn. O, da iawn. Wel, ie, mae'n siŵr mae yna lot fel chdi yn licio bod allan yn gwylio'r ser. Mae hynny wedi dod yn wbath reit boblogaidd dros y blynyddoedd. Ond mae safon yr awyr dywyll yn bwysig iawn i fywyd gwyllt hefyd, ydy. Fe wedi ddeu chydig wrthon ni am hynny? Ie, so mae bywyd gwyllt ni yn angen tywyllwch naturiol i fyw, a dros 60% o bywyd gwyllt ni yn angen y tywyllwch. Mae'n probably mwy yna hynna, ond ni ddim wedi testio'r anifeiliaid i gyd. Ond mae'n really pwysig i'r anifeiliaid ac yr pryder sydd angen wneud fel pollination o bethau yn y nos. Ac os mae yna rhy gormod o golau, mae'r anifeiliaid ar y bwyd gwyllt, maen nhw'n cael fel confused. Mae'n really ddrwg amdan y deryn ni. Os maen nhw'n fflio o gwmpas, maen nhw'n gallu cael fel confused a disorientated gan yr golau. Ac efo'r pryder, maen nhw'n gallu marw os maen nhw'n dod rhy agos at yr golau, ac mae'n symud nhw tu allan o lle maen nhw i fod i fyw. So mae'r bywyd gwyllt ddim yn gallu bwyta nhw. So dyn ni'n symud rhan o'r food chain tu allan o lle mae i fod i. Gret. Ie, a mae'n siŵr fel prosiect nos, un elfen mawr o hynny i helpu creaduriaid ydy annog datblygwyr a perchnogion tai ag ati i ddewis systema goleuo, so sy'n cael cynlleiad y phosib o effaith ar pa mor dywyll ydy'r awyr. So, pa fath o systema goleuo neu dyfeisio sy'n ar gael? A so, sgyn ti'n rhyw gyngor i rai o'n gwrandawyr ni ar sut sy'n nhw'n gallu diweddaru i systema goleuo os dyn nhw'n meddwl wneud hynny? So mae peth hoff fi amdan o'r awyr dywyll ydy bod mae o'n mor hawdd iddyn ni wneud yr beth iawn i helpu yr bywyd gwyllt ac i lleihau llygredd golau. So pan dyn ni'n gweithio yn cadwraeth, da ni ddim lot o'r amser efo newyddion dda, ond dwi'n meddwl bod mae'r prosiect awyr dywyll yn newyddion dda, achos mae'n mor hawdd i cael effaith positif ar y byd. So, da ni'n gofyn i pobl sydd yn eisiau fynd allan a sbio'r agolau nhw yn y tŷ, yn y ardd, neu lle ti'n gweithio. Os ti'n edrych ar y golau, a ti'n gallu weld bod yr golau yn really disglair ac yn really wyn, da ni'n gofyn i pobl defnyddio golau cynnes. So, da ni'n defnyddio gair o'r enw Kelvin, a mae hynny jyst i wneud efo'r temperydd yr golau. So, da ni eisiau temperydd gynnes, achos mae hynny'n well am y bywyd gwyllt, ac mae'n well am iechyd a lles pobl hefyd. Da ni'n gofyn bod ti'n cysgodwch y golau a pwyntio nhw am i lawr, so maen nhw'n just golau beth i eisiau cael eu golau. A defnyddio fylbiau yn ni effeithiol o dan 50 watts. Ac y beth mwy pwysig ydy jyst goleuwch ond yr hyn sydd ei angen pan mae angen. So os ti ddim angen yr golau ar, just switcho nhw off, a mae'n just mwy hawdd na hynny. Mae hynna'n swnio jyst yn gyngor call iawn yn dydi, a mae pawb ar ei hennill achos efo, peidio defnyddio ynni, mae'n mynd i fod yn gost effeithiol hefyd yn dydi. Ie, so dwi'n gafio lot o pres, be mae pawb eisiau wneud, really. Ie, da iawn. Un cwestiwn ola sgenna i chdi, Dani, a dwi'n gofyn hyn i bawb dwi'n cyfweld yn y podlediad yma, ond be di dy hoff greadur neu blanhigyn di a pam? A diolch yn gorfod bod yn greadur y nos, felly eitha fod yn rhywbeth yn y dydd hefyd. So mae hynny'n cwestiwn really dda. Dwi ddim wedi cael gofyn hyn o blaen, ond dwi'n meddwl bod fy hoff anifail fi ydy'r Manx Shearwater. So maen nhw'n adar bach, maen nhw'n fw allan yn y môr ran mwyaf o'r amser, ond mae Cymru yn lle really pwysig ac ardal really pwysig am yr adar. Mae yna 30,000 oedden nhw yn fyw just tu allan o'r parc a yn Ynys, ond ti yn gallu weld nhw a clywed nhw yn y nos, a maen nhw'n gorau
dod i fewn i'r tir yn yr canol y nos, achos maen nhw ddim really dda ar y tir, ac maen nhw ddim, they're not built, they're not built for dry land. Ond ie, os mae yna ormod o golau i fewn o gwmpas am y manc shearwater, so maen nhw'n cael stuck ar cychod, achos maen nhw'n mor sensitif i'r golau. So da ni'n just gorfod fod yn really ofalus am beth da ni'n neud o gwmpas yr coastlines i wneud yn siŵr bod maen nhw'n gallu fynd ar dros y byd ar migrations nhw. Waw, arbennig o'n i'm yn gwybod hynny o blaen, diddorol. Wel, dyna ni, diwedd y sgwrs efo chdi, Dani. Diolch yn fawr i chdi. Os ydych chi wedi cael eich ysbrydoli ddysgu mwy am yr awyr dywyll, neu eisiau gwybod mwy am sut gallwch chi helpu i'r gadw'r awyr yn dywyll, yna be am ddilyn tudalen Facebook Awyr Dywyll a Twitter hefyd, neu mynd am olwg i wefan Profi'r Tywyllwch Cymru. Iawn, diolch Dani. Diolch Gwen. Tara. Tara. Wel dyna ni, gobeithio'ch bod chi wedi mwynhau. Dwi'n meddwl bod o'n deg deud bod gennym ni swyddogion sy'n angerddol iawn dros gadwraeth yn y parc. Os ydych chi licio dysgu mwy am gwaith yr awdurdod, yna gallwch ddilyn ein cyfryngau cymdeithasol ni ar Facebook neu Twitter, neu be am alw heibio ein gwefan ni ar www.eryri.llaw.cymru. Diolch yn fawr am wrando. Tan tro nesa, hwyl fawr.